Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de em li pêşberî we ne. Ev bernama me jî li ser edeb û exlaqê Îslamê ye. Di vê xusûsê de em ê li ser vê bisekinin ka taleba ilmê û dawetkirina bi bal ilmê ve ev jî yek ji exlaqê misilman e. Gere misilman daîmî bixwazin ilmê xwe bi pêş ve bibin. Însanekî ku misilman be, baweriya wî bi Xwedê roja qiyametê hebe, gere xwe di cehaletê de nehêle. Cahilî ne wesfekî baş e ji însanê misilman re, wesfekî pîs e. Ji Îdî însanê mu'min lazim e wî wesfê cehaletê ji ser xwe rake, daîmî bixwaze ilmê xwe zêde bike û daîmî însana jî dawetî bi bal ilmê ve bike. Di vê xusûsê de ayet heye, Qala Allahu Teala, Xwedê Teala di Quranê de beyan kiriye, Şehidallahu ennehu la ilahe illa hu vel melaiketu ve ulul ilmi qaimen bil qist. La îlahe illa huwel ezîzul hekîm. Xwedê Teala şahidî daye ku ji wî pê ve îlah tine ne û melaîketê Xwedê Teala melaîket jî şahidî didin û ehlê ilmê jî şahidî didin. Qaimê bi vê gotina heq in yanî vê gotina heq û edalet ulemayê Îslamê jî şahidî pê didin. Gotine ku ji Xweda pê ve la îlah illa hu, ji Xwedê Teala ji Rebbê kaînatê pê ve îlah tine ne, ew ezîz û hekîm e. Yanî ezîzê ê bê emriya wî bike, kare çavî derxe, cezayê wî bidiyê û hekîm e Xwedê Teala çi dike, di ciyê wî de dike, di tiştekî ne munasib Rebbê kaînatê nake. Îdî ev ya hanê Xwedê Teala yanî Ulemayê Îslamê, ehlê îlmê ew jî gotiye, ew jî şahidî didin. Ev elameteke yanî ku wan jî kiriye, gotiye Xweda şahidî dide û melaîket şahidî didin û ehlê îlmê. Ku wan jî navê ehlê îlmê daniye kêleka navê xwe û navê melaîketa, ev nîşan dide ku ilim dereceke wê zehf mezin li ba Xwedê Teala heye ve dereca ulemayê Îslamê li ba Xwedê zehf e, ji bo wê her ferdê mu'min lazim e bixwaze bibe ji ehlê ilmê ji bo bigihîje vê xêr û fezla mezin. Hedîs di vê xusûsê de, An Muawiye radiyallahu anhu qale semi'tu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dibên bihîstiye ji Resûla sallallahu aleyhi ve sellem yeqûlu digo men yuridillahu bihi xeyran yufeqqehu fiddîn. Kesê ku Xwedê Teala îrada xêrê jê re bike, Xwedê Teala wî di dînê xwe de dike alim. Û an Ebî Hureyre ji Ebû Hureyre hatiye rîwayet kirin radiyallahu anhu qale qale Resûla sallallahu aleyhi ve sellem dê Resûla gotiye inne mîmma yelhequl mu'mine min amelihi ve hesenati ba'de mewtihi Însanek mir ku piştî mirina wî de jî Emelê ku jê re diçe, yanî xêra emela ku jê re diçe û xêrî wî pê zêde zêde dibe, îlmen neşerehu. Wexta ku însanekî îlmek neşir kiribe, bela kiribe. Yanî însankî alim be û ders dabe, dersa mesela yanî feqeha dabe û bi wî şeklê hewaya xwe kîtabin nivîsîbin. Xelk ji kîtabe we nakê mesela ji kîtaba wî îstîfade dikin. Ev ya hanê di pey mirinê de jî heta roja qiyametê, heta ku însan dersa hev ew feqeh dersa feqeh ne dî bidin, êdî dersa êdî bidin heta qiyametê xêr ji vî seydayê ku ewil dersa wa daye xêr ji wî re jî diçe. Wa yaxud kitêbek nivîsan be heta xel wê kitêbê bixwînin xêr ji wî muellifê wî musannifê kitêbê re diçe. Ew weleden salihen terekehu ya jî weledkî wî yê salih heye di pey xwe re hiştiye. Ha ew weledê wî yê salih gava jê re dua bike û xêr û xêrata lê bike, ha ew jî ew xêrê ku dike digihîje bavê wî û bavê wî jê îstîfade dike. Ew mushefen werethehu weya xwe ya jî mushefek. Yanî Qur'anek nivîsî be weya xwe Qur'anek kirî be û ew Qur'an danî be cîkî ku xelk ji xwe re dixwînin ya camiyek ya medreseyek ya cîkî ku xelk ji xwe re tê de dixwînin. Heta insan di wê Qur'anê de bixwînin xêra wî jê tê. Ew mescîden benahu ya camîk ava kiribe. Heta xel di wê camiyê de li mêj kin xêra wî jê tê. Ew beyten lî bni sebîlî benahu ya jî xaniyek ji bo rêwiya re ava kiribe. Berê xan li ser riya ava dikirin xel ji xwe re tê de mesela diçûn tê de dihewiyan. Vêga jî tebî utêlekî çêke. Mesela insanekî ku utêlekî çêke û insana bêucret, insanê rêwî, insanê ku mesela feqîr in, fuqaran ra ne, wan tê de bihewîne, ya ewka wê mesela rêwiya bê pere, mesela bêucret û ya xwe tu ucredeke hindik, arzan ew ku bike ew jî xêra wî jê tê. Ew nehrin ecrahu. Ya jî çemekî yanî çemekî di cîkî de yanî biherikîne. Yanî mesele avê be ser erda, ser erdê insana çemekî ew be ku xelk ji xwe re jê îstîfade bikin. Ya jî bîrekî bikole, mesele ew bîr heta insan ji xwe re jê îstîfade bikin. Ew sedeqeten exreceha min malîhî fî sihhetîhî Ya jî sedeqek ji malê xwe derxistiye, weqfin, tiştin çê kiriye ji malê xwe di halê siheta xwe de, ew jî heta ku xel ji wê weqfê îstîfade bikin, xêra wî jê tê. Ve heyatuhu fî sihetî ve heye heyatî telhequhu ba'de mewtihî, di pişt mirina wî re ew xêr û xêrata ku kiriye, sedeqe, weqfê ku kirine, xêra va tişta jê re diçe. Dî talaba ilmê, talaba ilmê hukmê wê çi ye? Hukmuhu talabul ilmi ala qismeynî. Talaba ilmê di qism in. Yani insanekî ku li ilmê bigere di qism in. El qismul ewwel ferdu eyn in. Yek jê talaba wê ferdu eyn e. Yani her şexsê musulman gereke wî tiştî bizanibe û li hînkirina wê bigere. وذلك في معرفة العبادات التي يريد فعلها أو المعاملات التي يريد القيام بها. Yani ev îbadetê ferz ha li mêj be ha muamelat bin ha tiştê ku mesele însan di heyata xwe de wê bike. A hînkirina wa li gorî emrê Xwedê li gorî emrê şerîeta Xwedê Teala wî tiştî bike ev ya ferzul eyn e. Mesele însanekî ku balix bû hînkirina li mêjê jê re dibe ferzul eyn. Hîn wexta meha Remezanê hat, hînkirina ka rojî çawa tê girtinê, hînkirina wê elmandina wê jê re dibe ferzul eyn. Ya yekî zemanê heca wî hat, malê wî hebû zemanê heca wî hat, ha ew hînkirina hecê wê çawa hec bike jê re dibe ferzul eyn. Ya zekat mesele bû malê wî çêbû art hate ewka ku zekatê bide. Ha ew hînkirina zekat ka çawa tê dan jê re dibe ferdul eyn. Ya wexta dest bi tîcaretê bike, ha tîcaret li gorî emrê Xwedê çawa tê kirinê. Tîcareta helal li gorî emrê Xwedê çi ye, çawa ye, çawa tê kirinê, di wê xisûsê de hînkirin, elmandin jê re dibe ferzul eyn. Însankî bizewce, ha îdî heq û hiqûqê zewacê çi ne? Heqê zila pîreka wî li ser wî çi ye? Heqê wî ser pîreka wî çi ye? Heq û hiqûqê hiqûqê zarokê wî ser wî çi ye? Hasilî di heqê zewacê de muamela zilam û pîrek bi hev re, a ew muamela wan wê çawa ye lazim e viya hanê bielme, jê re dibe ferzul eyn. Bûyî şeklê anê însanek di heyata xwe de dest bi çi îşî bike, dest bi çi karî bike, di wê xisûsê de hînkirin li gorî emrê Xwedê hînkirina wî tiştî jê re dibe ferzul eyn. Qismê di dua ferd û kîfaye yek jî di qismê dua jî ferz û kîfaye ye û hewa ma eda ferdul eynî ev tiştê ku ne ferdul eyn be ew ferzul kîfaye ye. Yanî însanekî mesela malê wî tine zemanê zekata wî nehatiye ku zekatê bide hînkirina ehkamê zekatê jê re ferzul kîfaye ye. Ama wexta malê wî çêbû zemanê ku zekatê bida hat hînkirina zekat çawa tê dan ew hingî jê re dibe ferzul eyn. Ferzul eyn ev e ku her kes divê bike. Yanî yek bike ji bedêla êdî ve kes nikare ji bedêla êdî ve bike. Ama ferzul kîfaye wexta ku mesele hinek ji misilmana wî tiştî bikin. Ew ferziyet ji stûyê va misilmanê dî jî derdikeve. Te dî ulûmê îslamî, helal û heram ulûmê îslamî mutlaqa gere hinek misilman bizanibin. Wexta hinek alim bizanibin, hinek misilman bizanibin, karibin rê nîşanî xelqê din, helal û heramê xelqê ji wa re bêjin, cewaba sualê wa bidin. Sinfek ji ulema hebe, a ew mesûliyet ji stûyê va misilmanê dî radibe. Lê wexta ku kes tinebe li ser her misilmanî ferza xwe bielmîne, ilmê dibe ferzul eyn. Ha, wî şeklî yanî temamê furuzatê îslamê wisan in. Ha, mesela însanekî ku zamanê meha Remezanê nehatibe hînkirina meha Remezanê ji ka rojî çawa tê girtin ew ferzul kîfaye ye. Ema ku meha Remezanê hat artıq wextê rojî girtinê ye, hingî hînkirina çawa rojî tê girtin jêr dibe ferzul eyn. Fazîleta ilmê çiqas e? Fadailul ilmi kethiretun cidda. Gelek fazîletê ilmê hene. Min hem ya ji ehemê waye ennehu irthul enbiyai. Ilê mîrasa pêxembera ye. Ê pêxember çiqa dereca wan bilind e, însanê alim jî dereca wan di bi pey dereca pêxembera re ye. Ji ber ku ilim mîrasa pêxembera ye, lazim e her kes lê sahib derkeve. Fel enbiyau lem yuwerithû dînar wela dirhem. Ê pêxembera ji di pey xwe re pere nehiştine, mal, dirhem, dînar nehiştine. Ve innema werethul ilme, ilim di pey xwe re hiştine. Fel ulemau hum werethetul enbiya, alim wê warisê pêxemberan. Ê ku ew ê ku ilim xwendibin û bûbin alim ew bûne warisê pêxemberan. Tariqun ilel cennetî. İlim riya cennetê ye. Femen seleke tariqel ilmi kesê di riya ilmê de here sehhelallahu lehu bihi tariqe ilel ilel cennetî. Xwedê Teala riya cennetê li berê rehet dike. Rêkî ditêxe pêşiya wî de bi rehetî diçe cennetê. Însanê cahil zehmet diçe cennetê. Çunku cahil e gelek tişta nezanî dike. Ew însan yanî ji cennetê dûr dibe, ber bi cehnemê diçe. Ema însanê alim wexta ku çiqa ilm dixwîne, çiqa ilmê wî zêde dibe, ewqa riya cennetê jê re rehet dibe ve ewqa rehet diçe cennetê. Çunku tiştê ku dike bi zanebûn dike. Li gorî emrê Xwedê Teala dike, li gorî Xwedê dixwaze dike. Ji ber wê Xwedê jî jê razî dibe. Ema însanekî ku emelekî bike jî ne li gorî rizaa Xwedê Teala bike, ne li gorî ku Xwedê dixwaze bike, Xwedê wî emelî jê qebûl nake. El ilmu nurun yuhda bihi nasu fe umuru dunya fi umuru dunya ve din. İlim nur e. Yani ronayî ye li pêşiya insana. İnsan pê riya xwe dib xwe dibînin, riya xwe nas dikin. Hem di îşê dunya xwe de, hem di îşê axireta xwe de, dînê xwe de. Yani ji dunya insan re jî ilim fayde ye, ji axireta insan re jî fayde, fayde ye. İlim nûr e, ron, ronayî ye, insan pê riya xwe dibînin. Yerfe'ullahu ehlel ilmi beyne ibad yek ji fazîleta wê ev e. Xwedê Teala dereca ulema a bilind dike di nav îbadê xwe de fi dunya wel axir hem di dunyayê hem li axiretê derecatin bi hesebî ilmihim û emelihim bi heseb ilm û emelê wan dereca wan bilind dibe. Xwedê Teala dereca ulema a bilind dike. Em çavê xwe jî dibînin însanê alim qîmeta wan ne wek qîmeta însanê dinê ye. Li axiretê jî ev însan li ba Xwedê Teala meqamê wan ne weke meqamê va însanê cahil e. Ehlul ilmî şehîde lehumun nebiyyu bil xeyrî we ennehum afdalun nasî. Pêxember şahidî daye gotiye ehlê ilmê ehlê xêrê ne û en ê ku li ba Xwedê Teala dereca wan bilind e ehlê ilmê ilmê ne. İlim yurîtul xeşyete lillahi Teala tirsa Xwedê ilim dixe qelbê insan de. Muqarenetun beynel ilmî wel malî. Ka eceba mal zêde fayda wê ji insan re heye ya ilim heye? Qa eqede İbnul Qayyim İbn Qayyim İbn Qayyim Cewzî rahimehullah fi Miftahî Dar Saada navê kitab kewiye Miftah Dar Saada faslan faslek vekiriye fil muqareneti beynel ilmî wel malî. Di muqareneta yanî ilm û mal daye ber hev. Ka ilm feyda wê ji însan re heye ya mal. We zekere fedlel ilmî alel malî min ekserî min thelathîne wechen minha. Ji 30 ji 30 wecihî zêdetir îspat kiriye ku fezla ilmê, xêra ilmê. Ji însan re ji a mal zêdetir e. Yek jê ev e, gotiye El ilmu mîrathul enbiyayî, ilim mîrasa pêxembera ye. Wel malu mîrathul milûkî wel exniyayî, mal mîrasa zengî, milûk û zengîna ye. Mîrasa milûk û dewlemenda ye. İlim mîrasa pêxembera ye. Ê pêxember mîrasa pêxember ji milûk û zengîna diha meqamê wan bilindtir e. Mîrasa wan ji ê ku li mîrasa wan jî xweyîtî bike meqamê wan ji êvanê dî bilindtir e. El ilmu yehrusu sahibehu ve sahibul mali yehrusu malehu. İlim nobeta xwediyê xwe digire. İlim nobeta ê alim digire. Însan însanê ku dewlemend ew nobeta malê xwe digirin. Yanî însanê alim ew ilmê wî nakê wî muhafaza dike ji ger afat û bela. Yanî gelek însan wexta ku dinêrin şexsek ê mesel hemberê wa dinêrin ku însankê alim e ew ilmê wî fayda wî dide yan zerarê nadinê de çunku qîmetê ulema a qîmetê alim a li ba her kesî heye. Tudhibuhu nefeqat. Mal wexta ku insan jê dide mal diqede. Ama ilm wel ilmu ye wel ilm ilmu yesku bin nefeqe. İlim çiqas ku meriv wexta ilim înfaq dike yanî alimek çiqa ders dide wî ilmê xwe bi insanê der û dorê xwe re parve dike a ew ilmê wî alimî kêm nabe ilmê wî çiqas çi zêde dibe. Bi dersdayînê ilmê alima zêde dibe. Lê maldar wexta ku mal li der û dorê xwe ew dike malê wî kêm dibe. Sahibul mali îza mate faraqehu malu xwediyê mal wexta ku mir malê wî li dinyayê dimîne. Wel ilmu yedxulu me'ehu qebrehu. Ê alim bi xwediyê xwe re dikeve qebra qebra wî de. El ilmu hakimun alel mali ilm hakim el ser mal wel malu la yehkumu alel ilmi. Yani daim ilm hakimiyetê dike li mal. Mal hakimiyetê ilim nake. Yani insanê alim milûk tên pirs û şêwrê xwe bi wa dikin. Milûk, padîşah, ê xwe mal, ê ew tên şêwr mesela şêwr şêwra xwe bi alima dikin bê rê nîşanî me bidin. Ama alim naçe şêwr şêwr şêwra xwe bi milûk û maldara nake nabê rê nîşanî me bidin. Bi vî şeklê hanekê Daha mesele gelek ewkê dî jî hene. Yek jê dibê el malu yehsulu lil mu'minî wel kafirî wel birrî wel facirî. Mal dibe ê kafir jî be malê wî hebe. İnsanê ewk jî be Müslüman jî dibe malê wî hebe, ê kafirî jî dibe hebe, ê qenca jî, ê xeraba jî, ê mal ê her kesî çê çê dibe. Wel ilmu nafi'u la yahsulu illa lil mu'min. Ama ilmê ku feyde ji ilmê xwe bibîne ji xeyrî însanê misilman ilm li ba wan heye ilmê ku feyde jê were dît dîtin. El ilmu yahtacu ileyhi el muluku fe min dunihim. İlim muluk muhtacê ilmê ne. Wel malu la yahtacu ileyhi illa ehlul ademi wel faqe. Ama ilim ihtiyaca her kesî pê heye. A muluka jî a feqîra jî. Ama mal Tenê îhtiyacîya feqîra pê heye. Bi vî şeklê hanê gelekî ew gotine. Kan Abdullah bin Mes'ud, Abdullah bin Mes'ud radiyallahu anhu yekulu iza ra'a şebabe yatlubun el-ilme. Wexta İbn Mes'ud sahabiyê pêxemberî mezin wexta didî ku ciwan li ilmê digerin dixwazin ilmê bixwînin Merheben bîkum ji wa re digot merheba ji we re yenabî el hikmet kaniya hikmetê ne win. Ji wa re digot merheba win kaniya hikmetê ne kaniya zanebûnê ne. Mesabîhu zulmetî win şevê tarî de win pêşiya insana lambe û çira ne. Xulqan thiyabî Cudedul qulubî. Erê cilê we qetandî ne çunku ehlê feqeh yanî genelden pirrê wî ji ber ku bi ilmê meşxûl dibin yanî malê wa hindik e. Cilê wa qetandî ne. Ama dibê cilê we qetandî ne ama qelbê we nû ne. Ceresul buyûtî reyhanu kullî qebîle. Hûn reyhana her qebîleyî ne. Hûn ceresa mala ne. Yanî zingila mala û reyhana her qebîleyî ne. قال الإمام الشافعي إمام شافعي دبێژە رضي الله عنه ما تقرب إلى الله تعالى بشيء بعد الفراض أفضل من طلب العلم. Di piştî ferda de ti îbadetekî ji meşgûlbûna bi ilmê li ba Xwedê bi qîmettir tine, fezîleta wê zêdetir tine. Însan bixwaze nêzî Xwedê bibe, ji her îbadetî pirtir, piştî ferza ji her îbadetî pirtir însan bi ilmê û bi meşgûliyeta ilmê nêzî Xwedê Teala dibe. وقال الإمام الزهري إمام زهري رحمه الله وجي قوتيا ما عبد الله بمثل العلم. Ji meşgûlbûna bi ilmê îbadetekî afdaltir tune li ba Xwedê. En îbadetê li ba Xwedê afdal meşgûlbûna bi ilmê ye. Ve suîle el-Hesen el-Basrî ji Hesenê Basrî hatiye sualkirin an enfe'el edebî gotiye en terbiye û edeba fayde ku dide însan çi ye? Feqale gotî et-tefequhu fid-dînî en edeb û exlaqê baş ku însan di dînê Xwedê de bibe alim. Dînê Xwedê Teala bielime hîn ke. We zuhdî fi dunya û dunyayê de zahidiyê bike, çavê xwe neberde mal û milk û filan bêvan. Wel marîfetî bîma lillahî eleyh û zanibe ka heqê Xwedê li serî çi ye, wan hiqûqê Xwedê li ser xwe bizanibe. وقال ربيعة بن أبي عبد الرحمن ربيعة بن أبي عبد الرحمن وی gotiye رحمه العلم وسيلة لكل فضيلة. علم meriv digîne her xêrê. Çiqa tiştekî feyde û xêr tê de hebe, fayde ji însana re tê de hebe, meriv bi ilmê kare bigihîjiyê. Dibê İmam Şafî şi'reke xwe de gotiye, Şekewtu îlâ wekî'an sû'e hifzî. Dibê min ji wekî min ji wekî pirsî, wekî seydayî wî ye. Min ji wekî pirsî min got hafîza min ne baş e. Yani hifza min yani ez ez zû tişta ji bîr dikim, hifza min ne baş e. Fe erşedenî îlâ terkil maasî dibê ji min re got guneha neke. Ve exberenî ji min re got bi ennel ilme nûrun. Ji min re got ilm nûra Xwedê ye. Ve nûrullâhi lâ yuhdâ li asî. Însanê gunehkar Xwedê nûra xwe nadiyê. Ha. Ji ber vê însanekî ku bixwaze hafîza wî bi quwet be û ilmê wî zêde be û ilmê xwe ji bîr neke, bira xwe ji guneha muhafaza bike, bira di riya emrê Xwedê de bimeşe, wê bigihîje vê hedefa xwe. مراتب التعلم قال سفيان الثوري رحمه الله أول العلم الصمت. قوتي أول علمي سكوته. يعني وقتاكو مرف شو درس كر جرى مرف زيدا خبر ندى مرف لعالمي كو سيداي مرف شوية بال يا وا علماء مرف شوية نافا وان مرف شور الواقو داريك. والثاني الاستماع. آد دوا بشتي مرف سكوت كي مرف خبر ندى مرف الواقو داريك جوهي خوب دوا. الاستماع له وحفظه أو تشتيكو دبيجن علماء دناف خود يا سيد سيداي مرف تشتيت بجا عالمي كو مرف شوية باوا مرف جوي خو بدا قوتنا وان مرف قوتنا وان سري خود بقلج بركة. والثالث العمل به. آس السيا بشتي مرف علمي هين كل مرف بعمل بك كو مرف بعمل كمرف ديجبير ناكه. والرابع نشره وتعليمه. آ چارا درجة چارا أو مرف وي علمي دناف إنسان دجي درس بده. مرف وي علمي كو مرف علمي ومرف بعمل كير إدي مرف مرف جي وي وات تشتي كو مرف هين كريج إنسان درو دوري خورا بيجه. مرف چو جواتا چو جيا أو تشتي كو مرف علم يج علمي مرف إج إنسان درو دوري خورا بيجه درس بده. وقال الإمام الشافعي إمام الشافعي رحمه الله قلت من تعلم القرآن عظمت قيمته. كسي قرآن بعلم قيمته وي زحف الباء إنسانا مظند بل با خديجي. ومن نظر في الفقه كسي الفقه بنيرة العلم الفقه نبل قدره قدري وي مظند به. ومن كتب الحديث قويت حجته. كسي حديثة بن فيسل با خوش خورا بعلمه حجته وي دليلي وي قاوا خبر دل سر تشتا دليلي وي زيد دبه. ومن نظر في اللغة رقق طبعه ايه كل لغة علمي لغة بخوينة طبيعتي وي تهنك دبه نرم دبه. بوي شكلي هانكي. Wa ev li vir jî bernama me qediya. Xwedê Teala tewfîqa me we tevde bide ji axêrê re û Xwedê Teala me ji cehaletê dûr bike roj bi roj û ilmê bi me şîrîn bike, ilmê me zêde bike. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.